Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Дарддӕр кӕны президент Бибылты Анатолий кусӕгон балц Арцахмӕ. Дзӕуджыхъӕуы уагъд ӕрцыд кинофестиваль «Кинобарс». Бӕрӕг ӕрцыдысты уӕлахиздзаутӕ. Уагъд ӕрцыд ӕхсӕзӕм дунеон турнир стъолы теннисӕй. Дарддӕр кӕны президент Бибылты Анатолий кусӕгон балц Арцахы республикӕмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг базонгӕ ацы ӕфсымӕрон республикӕйы иуыл егъаудӕр куыстуат Къасены хӕххон ӕрзӕткъахӕн комбинаты куыстимӕ. Ам кусы 2000 адӕймагӕй фылдӕр. Бӕлвырд бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ам ӕрзӕты фӕсавӕрцтӕ сты 47 милуан тоннӕ. Бибылты Анатолий хицауады сӕрдары хӕдивӕг, экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннадийӕн бахӕс кодта, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа мадзӕлтты нывӕзт Хуссар Ирыстоны фӕсавӕрцтӕ басгарыны фӕдыл ӕмӕ Арцахы республикӕйы фӕлтӕрддзинадӕй спайда кӕнын. Нӕ республикӕйы футболон ӕмбырдгонд командӕ дыккаг хъазт акодта Арцахы уагъдцӕуӕг Европӕйы чемпионаты ӕмӕ та йын бантыст рамбулын. Ныр та дыууӕ иуы хыгъдӕй фӕуӕлахиз турниры тыхджындӕр командӕтӕй сӕ иу Паданияйыл. Нӕ командӕйы сконды пуртитӕ бакодтой Гуырцъыты Батрадз ӕмӕ Бӕззаты Ибрагим. Ныр нӕ командӕ у йӕ дӕлкъорды лидер. Фарастӕм июны райсомы ацы хатыл ӕппӕт республикӕйы дӕр сӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзысты ӕвзарӕн фадгуытӕ. Ныр та уал Централон ӕвзарӕн къамис дарддӕр кӕны цӕттӕгӕнӕн куыст. Къамисы архайды тыххӕй у Тыбылты Аланы репортаж. Ахсджиаг политикон рӕстӕг ӕвзӕрстыты процесс ис йӕ тӕмӕны. Цалынмӕ кандидаттӕ уадзынц дебаттӕ ӕмӕ ӕмбӕлынц адӕмимӕ, уӕдмӕ та Централон ӕвзарӕн къамис цӕттӕ кӕны фадгуытӕ хъӕлӕс кӕныны бонмӕ. Куыст цӕуы куыд республикӕйы сӕйраг горӕт Цхинвалы, афтӕ районты дӕр, цӕмӕй хъӕлӕс кӕнынӕн арӕзт ӕрцӕуой ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Наши избирательные участки, их у нас на территории 73, они, можно сказать, уже сегодня готовы к приему избирателей. Вот сейчас доводятся еще какие-то небольшие штрихи в виде дополнения инвентаря и так далее. Здесь мы уже в Центральной избирательной комиссии закончили работу с избирательными бюллетенями. Эти избирательные бюллетени должны быть распределены между участками. И таким образом они уже обязательно 9 числа с 8 часов утра будут готовы к приему избирателей. Парламентмӕ конкуренци у куыд престижон уӕлдӕр ахуырдонмӕ хафта. 34 бынатмӕ 200 адӕймагы онг. Уымӕ гӕсгӕ Централон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар нымайы, зӕгъгӕ, ахсджиаг у, цӕмӕй хъӕлӕс кӕныны процесс уагъд ӕрцӕуа ӕппӕт демократион нормӕтӕм гӕсгӕ. Когда бывают какие-то нарушения, у нас есть специальные бланки актов. Актируется это все и рассматривает сама комиссия вот, ну, жалобы. И потом это все направляется в Центральную избирательную комиссию, которая рассматривает эти жалобы и в день голосования. И если можно жалобу конкретно не касается, скажем, дня, то мы можем это после выборов тоже обсудить. Но в основном все эти обсуждения, все решения принимаются в день голосования. Но если есть на участке лица, которые в этот день не могут явиться на избирательный участок и принять участие в голосовании, они до 16 часов каким-нибудь образом, через соседей, звонком, кого-то могут послать из своих родных и сообщить о том, что они не могут явиться, чтобы проголосовать. К таким лицам, к таким избирателям с участковой избирательной комиссии обязательно приезжает несколько человек вместе с ящиком для голосования, привозят бюллетени, и они голосуют дома, на своих местах. Ӕвзӕрстытӕ сорганизаци кӕныны хъуыддаджы Плиты Белла ахсджиаг этапыл нымайы адӕмӕн ӕвзӕрстыты фӕдыл оперативон информаци хъусын кӕнын. Уый тыххӕй Централон ӕвзарӕн къамис байгом кӕндзӕн информацион центр. Адӕмӕн оперативон ӕгъдауӕй лӕвӕрд цӕудзӕн ӕвзӕрстытӕ куыд цӕуынц, уый фӕдыл ӕппӕт информаци. Сӕйраг нысан у ӕвзарӕн процесс афоныл хъусын кӕнын адӕмӕн. Мы каждый год во время выборов открываем информационный центр. Этот информационный центр считается центром Центральной избирательной комиссии. Расположен этот центр в библиотеке имени Анахарсиса, это на первом этаже. Там есть все условия для того, чтобы мы давали полную информацию в определенные часы. И туда собираются все наблюдатели, ну, желающие во всяком случае, собираются туда представители средств массовой информации. И в определенные часы мы им даем информацию о ходе голосования. И если бывают какие-то нарушения, то мы там тоже об этом говорим. Ӕвзарӕн фадгуытӕ байгом кӕнынмӕ ма баззад фондз боны, ӕмӕ Централон ӕвзарӕн къамис куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ баконд ӕрцыд стыр куыст. Ӕвзӕрстыты бонмӕ цӕттӕ сты алыварсонӕй дӕр. Тыбылты Алан, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Гуыбаты ӕфсымӕрты уӕнг асфальтгонд ӕрцыд дыууӕ азы размӕ. Цӕрджытӕ цинӕн кӕрон нӕ уыд, фӕлӕ сын ацы хъуыддаг фӕзынын кодта ӕндӕр проблемӕ. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ ацы уынгыл арӕх шофыртӕ фехалынц фӕндагон змӕлды уагӕвӕрд. Сӕ проблемӕимӕ сын сӕ проблемӕ сын равдисыны тыххӕй ӕрбахатыдысты нӕ телеуынынадмӕ. Цхинвалы рагондӕр районтӕй сӕ иу Гуыбаты ӕфсымӕрты онг асфальтгонд ӕрцыд дыууӕ азы размӕ. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ уыдон тыхсынц, шофыртӕ ӕппынӕдзухӕй тагъд кӕй сгӕрынц, уымӕй. Хӕдзӕрттӕ афтӕ арӕзт сты ӕмӕ цӕрджыты бахъӕуы уынджы астӕумӕ дӕр рахизын, цӕмӕй акӕсой машинӕ рацӕуа ӕви нӕ, уымӕ. Афтӕмӕй та фӕндаг цӕуы ахуырадон уагдӕттӕм ӕмӕ ам алыхатт дӕр вӕййы бирӕ фистӕгӕй цӕрджытӕ. Гуыбаты ӕфсымӕрты уынджы цӕрджытӕ курӕг сты, цӕмӕй сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ фӕндаджы тӕссаг бынат кӕм ис, уым арӕзт ӕрцӕуа къуыпп. Аргис ӕмӕ адӕймаг рахиза райсом, изӕр уа, час спектакль фембӕлда, уый у стыр проблемӕ. Машинӕ раскъӕрӕн нӕй. Ам машинӕтӕ ратӕх-батӕх кӕнын чи афтӕ ӕмӕ иу иннӕйы не ййафы. Кӕрӕдзи фӕдыл. Уый иу. Дзӕбӕх рӕстӕджы ацы фӕндаг уыдис односторонний. Хатӕн, кӕмӕ хауы, уыцы адӕмтӕн. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд кӕд ерын односторонний нӕ рӕзты кӕны, уӕд чи хотя бы иугӕр уӕддӕр сывӕруй, цӕмӕй адӕм гыццыл сулӕфой. Мӕн ам уый ӕппӕт сывӕллӕттӕмӕ изӕрырдӕм, райсом дӕр велотыл рагӕпп кӕныны рвон. Мам тамашатӕ дыууӕрдӕм тӕхынчмӕ цалынмӕ фыдбылыз не рцыдис, уӕдмӕ низ гӕнӕн саразын. Мӕстӕм курӕг ус адӕмтӕй, кӕд уымӕ хауынч, нӕ саразуй. Цхинвалы горӕты администрацийы нын куыд фехъусын кодтой, уымӕ гӕсгӕ хъуыддаджы фӕдыл ам дзурынц ӕмӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджытимӕ иумӕ кусынц сывзаргӕ проблемӕ аиуварс кӕныныл. Нагоимӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй аскъуыддзаг кӕнӕм исын вӕрӕн ӕви нӕ. Мӕ кӕдӕн вӕрӕн уыди, уӕдӕй сывӕрдзыстӕм. Афтӕ мӕм уынӕм, алкӕцы уынгӕй дӕр нӕм ис, алкӕцы уынгтӕй дӕр нӕм ис тынг бирӕ заявленитӕ ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, что мах ӕрмӕстдӕр ацы искусственный ровностьтӕ ӕвӕрӕм учреждениты цур, скъолаты цур ӕмӕ садикты цур. Уавӕр рафӕлгъауыны фӕдыл мах бахатыдыстӕм паддзахадон автоинспекцимӕ дӕр. Ам нын бамбарын кодтой, зӕгъгӕ уал фыццаг рады дӕр бӕрӕг кӕндзысты, ӕцӕгӕйдӕр фӕндаг тӕссаг у ӕмӕ къуыпп саразын хъӕуы ӕви нӕ, уый. Чтобы выставить вот эти лежачие полицейские, мэрия города должна решить, где надо ее выставить, где не надо. Совещание, которое обычно проводят, да, с сотрудниками ГИБДД. Мы сейчас это заявление, да, вот мы рассмотрим, и если мы примем решение, что нужно выставлять лежачие полицейские вот на этой улице, да, то мы ее сделаем. Мы опросили почти весь город, и все жители города считают, что должны быть выставлены лежачие полицейские. Значит, лежачие полицейские, то есть это искусственные неровности, которые считаем мы, их выставляют в тех местах, где есть вероятность наезда на пешеходов. Это перед школами, перед детскими садами, вот перед стадионами, где есть скопление народа. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сидынц шофыртӕм, цӕмӕй ӕххӕст кӕной фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд ӕмӕ аварион уавӕры ма аразой ӕрмӕст Гуыбаты ӕфсымӕрты уынгыл нӕ, фӕлӕ ӕппӕт республикӕйы дӕр. Коцты Зӕринӕ Костаида информацион рауагъд абон. Парламенты сӕрдар Гасситы Петр бузныджы ныффыстӕджытӕ схорзӕхджын кодта паддзахадон телеканал Иры кусджытӕ Дзуццаты Тамерлан ӕмӕ Бекъойты Хохы. Уыдон стыр куыст бакодтой Хъуылымбегты Тъорезыл документалон киноныв сисыны фӕдыл. Кады грамотӕты хорзӕхджын ӕрцыд депутат Цоциты Игорь. Вы взяли благородное дело, вернули, возвращаете нам память историческую о великом человеке, об основателе нашего государства, который был, к сожалению, совершенно несправедливо забыт на протяжении многих лет. И вот за это я бы хотел вот маленькую часть того, что я выразить маленькую часть той благодарности, которую я к вам испытываю. Хотел бы сказать большое спасибо за понимание того труда, который мы сделали, когда создавали фильм «Торез». Председателю парламента, руководству телевидения в лице Георгия Кириксаева и в то же время Ялгуру Константину, который нам оказал огромную помощь в архивных материалах. Хъахъхъӕнынады министрады сӕрдыгон периоды ног ахуырадон азы райдианы тыххӕй уагъд ӕрцыд цытджын митинг. Банысангонд ӕрцыд ацы периоды сӕйраг хӕстӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Коцты Зӕринӕйы репортажы. Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнынады министрады плацы уагъд ӕрцыд цытджын митинг, кӕцыйы ӕрӕмных кодтой 2011 азы сӕрдыгон ӕфсӕддон ахуырты райдианмӕ. Митингы генералон штабы сӕргълӕууӕг инӕлар-майор Виктор Федоров банысан кодта, зӕгъгӕ, национ ӕфсад ныры рӕстӕджы ис райрӕзты ахсджиаг этапы. Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхты хицӕн дӕлхӕйтты Уӕрӕсейы Федерацийы гарзджын тыхты скондмӕ бацӕуыны фӕдыл нӕ республикӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕхсӕн бафысгӕ бадзырдмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгты Уӕрӕсейы цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы скондмӕ бацӕуыны тыххӕй. Фыццӕгӕм мартӕй фӕстӕмӕ та Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнады министрад раконд ӕрцыд ног штаттӕм. Виктор Федоровы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕстаг ӕрдӕг азы бадзырдтӕ уагъд ӕрцыдысты сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ. Ацы бадзырд реализаци кӕныны фарстыты ӕмӕ ӕфсады ӕрвылбонон архайды хицӕн аспектты фӕдыл дӕр. Проводятся переговоры о поэтапном повышении денежного довольствия военнослужащих. Достигнуты договоренности о пенсионном обеспечении военнослужащих Министерства обороны и бывших военнослужащих миротворцев о совершенствовании военной инфраструктуры и модернизации вооружения военной техники Юго-Осетинской армии. Инӕлар-майор ранымадта сӕрдыгон ахуырты сӕйраг хӕстӕ. Сӕ нымӕцы Бибылты Анатоли ӕмӕ Сергей Шойгуйы фембӕлды рӕстӕджы бафысгӕ бадзырдтӕ реализаци кӕнын, ӕфсады иумӕ бацӕттӕ кӕныны фарстыты фӕдыл уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ ӕмгуыст кӕнын. Уверен, что совместными усилиями органов управления и войсковых подразделений, усилиями всех военнослужащих национальной армии мы добьемся выполнения всех намеченных целей. Митингы фӕуды офицертӕ ӕмӕ ӕфсӕддонтӕ плацы рацыдысты цытджын маршӕй. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Сергей, информацион рауагъд Абон. Дзӕуджыхъӕуы уагъд ӕрцыд кинофестиваль «Кинобарс». Фестиваль сӕхгӕныны церемонийы бӕрӕг ӕрцыдысты йӕ фӕстиуджытӕ. Фестивалы хуыздӕр кинофильмтӕ нымад кӕцытӕ ӕрцыдысты, уый фӕдыл у Биазырты Стеллӕйы репортаж. Мах стӕм Ирон театры раз, цыран ӕввахс рӕстӕджы ӕхгӕд ӕрцӕудзӕн кинофестиваль «Кинобарс», кӕцы къуырийы дӕргъы уагъд цыди горӕт Дзӕуджыхъӕуы. Июны тӕвд боны Ирон театры раз ӕмбырд кӕнын райдыдтой адӕм. Се хсӕн уыдысты зындгонд кинематографтӕ ӕмӕ фестиваль сорганизаци кӕныны фӕдыл хъӕппӕрисы раразмӕгӕнӕг актер, режиссер, продюсер Дыгъуызты Алан дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый рагӕй бӕллыд Ирыстоны кинофестиваль ауадзын ӕмӕ ныр Уӕрӕсейы кинорежиссерты гильдийы Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министрады фӕрцы ацы хъуыды ӕххӕст ӕрцыд. Ну, у нас же всегда был Владикавказ центром кинематографии на Кавказе, и поэтому захотелось вот состоять в таких старых добрых традициях кинематографа. Для того, чтобы развиваться, нам нужно проводить мероприятия. Почему сразу не сделать большой амбициозный шаг? Привлечь в республику очень много внимания, много кинематографистов и попробовать расширяться, расширять свои границы. Дыгъуызты Алан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ цӕгатирыстойнаг кинематографийӕн ис хъӕзныг истори ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у размӕ йӕ кӕнын, ног нӕмттӕ гом кӕнын. Знаете, я никогда просто так ничего не делаю. Вот захотелось сделать кинофестиваль, просто не просто так сделать, лишь бы был праздник, лишь бы была красная дорожка. Нет, это прежде всего образование. Мы должны давать образование, образование тем, кто к нам приезжает, чтобы они делились своими эмоциями, своими знаниями с теми, кто их ждет здесь. Если нам это интересно, мы это будем проводить если есть такой интерес. Если же просто праздник, то это тоже действительно красиво. На 4-5 дней делать кинофестиваль раз в году, это, конечно, замечательно. Театр ӕмӕ кинойы зындгонд артисттӕ, аивадон архайджытӕ рацыдысты цыргъ гауызыл. Ӕмбӕлд сыл мадзалуадзӕг Къабулаты Руслан. Уый ӕрӕмбырдуӕвджытӕн зонгӕ кодта машинӕтӕй рахизгӕ уазджытӕ ӕмӕ сӕ иу алкӕмӕн дӕр ссардта хъарм ныхӕстӕ. Уазджыты хсӕн уыдысты ӕрмӕст аивадон архайджытӕ нӕ, фӕлӕ ма зындгонд спортсментӕ, политиктӕ. Се хсӕн хъӕбысӕйхӕцӕг Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы депутат Таймӕзты Артур. Фестивальмӕ ӕрцыдысты зындгонд актертӕ, режиссертӕ, продюсертӕ. Уыдон Дзӕуджыхъӕумӕ ӕрцыдысты ӕмӕ гуырдзиаг равдыстой ӕнусӕн кинолентӕ ӕмӕ тӕккӕ уыдонӕй равзардзысты иууыл хуыздӕртӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны фыццаг кинофестиваль ӕхгӕд ӕрцыд стыр мадзалӕй, кӕцыйы хайад райстой цӕгатирыстойнаг эстрадон зарӕггӕнджытӕ, паддзахадон академион ансамбль «Алан». Мадзал байгом кодта Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Бекъойты Вано. Кинофестивалы уӕлахиздзӕутты нӕмттӕ фехъусын кодтой цытджын уавӕры, хорзӕхтӕ райсджыты нымӕц уыд бирӕ. Уыдон уӕлахиздзӕуттӕ систы хицӕн номинациты. Кинофестивальмӕ сӕрмагондӕй бацӕттӕ кодтой Ирыстоны рагон историон символ фӕрӕнчы хуызы статуэткӕтӕ, кӕцыйы ныв ис куыд Цӕгат, афтӕ Хуссар Ирыстоны гербыл дӕр. Хуыздӕр фильмыл нымад ӕрцыд ӕвзонг режиссер Борис Акоповы фильм «Рай». Как говорит наш девиз, звезда кино светит ярко, вперед тропою кинобарса! Фыццаг кинофестивалы хайадисджытӕ се ппӕт дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ статуэткӕтӕй. Я получила этого замечательного барса в номинации «Лучший кинопродюсер». Это очень приятно, очень неожиданно и дает большой-большой аванс, чтобы стараться и создавать лучшее кино с каждым разом. Жюрийы сӕрдар Уӕрӕсейы Федерацийы аивӕдты сгуыхт архайӕг Сӕлбиты Аким банысан кодта, зӕгъгӕ, бавдисгӕ кинофильмтӕ се ппӕт дӕр уыдысты цымыдисон ӕмӕ хорзӕхтаккаг. Было обязательно послание, что жизнь не заканчивается сегодня. Я не люблю, когда наотмашь и вдребезги заканчивают молодые свои мысли. Но я думаю, это детская болезнь, юная болезнь у них пройдет. Я рассчитываю на это. Фестиваль ӕхгӕд ӕрцыд Сергей Дворцевойы фильм Айка равдисынӕй. Дзӕуджыхъӕуы иууыл масштабондӕр фестиваль кинойы сферӕйы ӕхгӕд ӕрцыд цытджын уавӕры. Сбӕрӕг кодтой иууыл хуыздӕр кинолентӕтӕ, кӕцытӕ бавдыстой конкурсон программӕйы. Мадзал рауад тынг цымыдисон. Йӕ хайадисджытӕ ӕмӕ организатортӕ ныфс бавӕрдтой, фестиваль кӕй суыдзӕн ӕрвылазон. Бязырты Стелла, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд абон. Цӕгат ӕмӕ Хуссар федералон зылдты зылдты теннисисттӕ та ӕрӕмбырд сты Цхинвалы, уыдон хайад райстой дунеон турниры. Хӕдбардзинады акт райсыны боны цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд ӕхсӕзӕм дунеон турнир стъолы теннисӕй. Ӕрвылаз дӕр йӕ хайадисджыты нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Ныр дӕр та дзы сӕ цӕттӕдзинад фӕлвӕрдтой Дагъыстан, Цӕгат Ирыстон, Алани, Кӕсӕг-Балхъар, Стъараполы край, Краснодары край ӕмӕ Хуссар Ирыстоны спортсментӕ. Ерысты официалонӕй байгом кӕныны церемонийы йӕ хайадисджытӕн раарфӕ кодта парламенты депутат Касаты Ацӕмӕз. 29 мая – это особый день в страницах новой истории осетинского народа. Я хочу поблагодарить сегодня всех гостей тем, что они приехали сюда и вместе с нами делят этот праздник. Спасибо вам большое. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ма раарфӕ кодта дохтыр, музыкант Куыдзеты Игорь, кӕцы ӕрвылаз дӕр активон хайад фӕисы ацы турниры. Рад вас всех здесь приветствовать. Вы здесь не первый раз, вижу знакомые лица. Хочу пожелать каждому спортсмену удачи и пусть фортуна вам благословит для высоких ваших результатов. Вперед! Ирӕттӕ размӕ! Ерыстӕм ӕрбацыд мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй тынг ӕхсызгон у, ахӕм ерыстӕ уагъд кӕй цӕуынц нӕ республикӕйы. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй исчи Уырысы, Уырысӕй, Цӕгат Ирыстонӕй ӕмӕ ис заслуженныйты спортсментӕ. Кӕсытӕ сты, с уверенностью можно сказать, профессионалтӕ. Тынг хорз у нӕ горӕты Хуссар Ирыстоны ахӕм мадзӕлттӕ арӕхӕй-арӕхдӕр уагъд кӕй цӕуы ӕмӕ уырны мӕ, ацы спорты хуыздӕр тагъд рӕстӕджы стыр ӕмвӕзадмӕ кӕй схизын Хуссар Ирыстонмӕ. Турниры размӕ йӕ фавориттыл нымад цыдысты испайнаг клубты хъазджытӕ фарон аз турниры уӕлахиздзау Вячеслав Кривошеев ӕмӕ 2016 азы уӕлахиздзау Владислав Чимбарцев. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр уыдон фембӕлдысты финалы. Ӕмӕ та куыд фарон, афтӕ та ныр дӕр тыхджындӕр разынд Вячеслав Кривошеев ӕмӕ бахъахъхъӕдта турниры уӕлахиздзауы ном. Дыккаг ссис Владислав Чимбарцев ӕмӕ ӕртыккаг бынат та бацахста Иван Украинский. Во-первых, я с удовольствием приезжаю в Республику Южная Осетия. Так получилось, что уже второй раз на турнире, но есть достойные соперники. Допустим, это Чембарцев Владислав, Камардин. Ну, есть люди, с кем можно побороться, так что не так будет просто. В этом году я приехал с супругой, потому что Южная Осетия очень красивая республика, хотелось бы посмотреть ее, съездить в горы, пообщаться с людьми, с моими друзьями. Нӕлгоймӕгты къӕйтты разряды фыццаг бынӕттӕ бацахстой Владислав Чимбарцев ӕмӕ Бекъойты Эдвард. Ӕмхӕццӕ къӕйтты разряды та сыгъзӕрин майдантӕ рамбылдтой Уалыты Иринӕ ӕмӕ Ярослав Фараджев. В город Цхинвали мы приезжаем всегда там только в хорошем настроении, потому что этот там турнир очень, как вам сказать, там дружелюбный, здесь там очень там хорошо встречают, очень хорошо провожают. И там организация, я считаю, очень на высоком уровне. Сылгоймӕгты хсӕн фыццаг ссис Екатерина Кривошеева. Турниры фӕлгӕтты хицӕнӕй ерыс кодтой фӕндзай азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы спортсментӕ. Ам хуыздӕр цӕттӕ разынд Михаил Чимбарцев. Къорд хъазӕджы райстой сӕрмагонд призтӕ. Уӕлахизмӕ тырнындзинады приз райста Куыдзеты Игорь. Хорзӕхджын ӕрцыдысты турниры иу лӕвзонгдӕр хайадисӕг Цхуырбаты Ирина ӕмӕ астӕр теннисист Артур Койбаев. Губаев. Призтӕй ма ерысты организатор Джиоты Мириан схорзӕхджын кодта Хуссар Ирыстоны иу ӕнтыстджындӕр теннисисттӕ Кокойты Аманда ӕмӕ Бекъойты Эдварды. Ацы аз Хуссар Ирыстоны хъӕбысӕйхӕцджытӕн бантыст ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты дыууӕ сыгъзӕрин ӕмӕ иу та ӕвзист майданы рамбулын. Ныр Дзӕгъиаты Сослан, Зассеты Арсӕмӕг ӕмӕ Бестауты Андрей сӕхи цӕттӕ кӕндзысты ӕвзӕнгты хсӕн Европӕ ӕмӕ дунейы чемпионаттӕм. Уый тыххӕй тренер Коцты Тамерлан радзырдта журналисттӕн. Пресс-конференцийы уазджытӕ систы уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй тренер Коцты Тамерлан ӕмӕ ӕхсӕрдӕс азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты ӕхсӕн Уӕрӕсейы первенствойы уӕлахиздзау Дзӕгъиаты Сослан. Журналисттимӕ фембӕлды рӕстӕджы тренер радзырдта йӕ хъомылгӕнинӕгты ӕнтыстыты фӕдыл. Дзӕгъиаты Сослан дӕр цыбыртӕй ӕрдзырдта, куыд ын бантыст уӕлахиздзау суӕвын ӕмӕ йӕ ныхмӕлӕуджытӕй иуыл тыхджындӕр чи уыд, уыдӕттыл. И как отборолся? Хорошо. А, и какая у тебя мечта или цель как бы в ближайшее время? Стать олимпийским чемпионом. Ну и сейчас я буду. А с кем ты боролся и как отборолся? Вот, чуть более подробно как бы. Первую схватку я выиграл со счетом 14-4. Это был дагестанец. А вторую схватку делал с абхазцем и с ним провел 3-0. Кого-нибудь бы ты из них выделил в плане техники, может, и одного из них? Может? Ну, абхазцы этого. 2001-ӕм 2004-ӕм азты гуырд спортсменты ӕхсӕн уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Уӕрӕсейы первенствойы архайдтой Зассеты Арсӕмӕг ӕмӕ Бестауты Андрей дӕр. Ацы дыууӕ ӕвзонг спортсменты финалон фембӕлд рауад цымыдисон, уымӕн ӕмӕ тренировкӕ кодтой иумӕ ӕмӕ хорз зонынц, алчидӕр сӕ куыд рахӕцы, уый. Фӕлӕ уӕддӕр фондз ӕртӕйы хыгъдӕй фӕуӕлахиз Зассеты Арсӕмӕг. Уӕрӕсейы первенствойы уӕлахиздзау кӕй ссис, уый йын фадат ратдзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы командӕйы сконды ӕвзӕнгты хсӕн дунейы первенствойы хайад райсынӕн. Бестауты Андрей та Уӕрӕсейы ӕмбырдгонды сконды хайад райсдзӕн Европӕйы первенствойы. В одном весе боролись Засеев Арсамак и Бестаев Андрей. Ну, они в одном весе боролись, они встретились в финале. То есть это лучший результат, то есть для них, соответственно, в финале один из них должен был проиграть. Выиграл Арсамак Засеев. Коцты Тамерлан банысан кодта, зӕгъгӕ йын ныры сезон у иууыл ӕнтыстджындӕр йӕ тренерон карьерӕйы. Ну, слава богу, что до сегодняшнего дня у нас год получается очень успешный, потому что вот они, Джагаев, Засеев, Бестаев, они выиграли все турниры, которые, в которых боролись. Вот в Северной Осетии они боролись несколько раз в турнирах, потом они боролись в Чечне, там турнир тоже был. Засеев там занял третье место, Бестаев выиграл. Вот. Так что они пока неплохо борются в этом году. Надеюсь, вот в предстоящих первенствах Европы и мира они покажут себя также. Турнирты ӕмӕ первенствӕты уӕлахиздзауты схъомыл кӕныны хъуыддаджы стыр ӕххуыс бакӕны ахӕм зындгонд цӕгатирыстойнаг тренертӕ ӕмӕ спортсментӕ, куыд Гӕздӕнты Хетӕг, Кокойты Таймураз ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уымӕй уӕлдай ма хуссарирыстойнаг хъӕбысхӕсджытӕн алы хатт дӕр гом сты Хӕдӕрцаты Асланы номыл академийы дуӕрттӕ, банысан кодта Коцты Тамерлан. Журналисттӕ цымыдис кодтой ахӕм фарстмӕ дӕр, зӕгъгӕ, спортсментӕн цахӕм уавӕртӕ хъӕуы саразын, цӕмӕй схъомыл уой зындгонд спортсменты фӕлтӕртӕ. Чтобы они научились бороться, необходимо, чтобы они боролись в Северной Осетии. То есть на сборах, чтобы у них были соперники сильнее себя. Если ты будешь со слабыми бороться, ты ничего не сделаешь. То есть, ну, не всегда, чтобы с сильными, но в основном спортсмен должен работать с более опытными. Райсомӕй фӕстӕмӕ та спортсментӕн райдайдзысты сбортӕ ӕмӕ сӕхи активонӕй цӕттӕ кӕндзысты Европӕйы первенствомӕ. Гобозты Агуындӕ Костаида информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.